Masi haiduna tembi amadi angaubisu sur amadi komona leiba mafam adudamna laklami aduga komona kari wanone isi anina ekhoi bata handakhai lona sanariba wari aduba tembina lei wari se nangsu tarabadi haraubana loredabani adubu hauziki oinadi masi haiduna tembi wa makha tarudre memsa su imanglomdagi mana pugadaba posingada uduna masana ba mamosaga punna tholaklami aduga memsana mabung surda asumna hairami taso nachana muk chalukige nachan ba mafam asida matam khara changjafam pibibagi nachana lamal ama tonsinjare hayangobi nangna karige dumna haribano aisibu nangi kanano nangni yum asida leibada ibungna hena haraujari bani nangna lakningba matamda lakbada ibungna karisu thingba thamdeko joso ana ai yaudana nungaina na purebuga leuroko ibema nang ina mana haiba khuding makto tawgadabani ko ina masu marak marak talakanida isana karigi wakhal sonthari bano nangi damak nangi tasawa madi ai leri basidi nang aduna tawganu ko ina ma momo nang mama da ningai tawba yade ko nang hojikti wakhal taba mata moirabani ko sese iyana horen hankibada achapo chanaba asi haiduna surna momo chanda lupa chonga pirami momo chana thank you mammo haiduna momo cha paisa adugu lauduna mama memsada pisin khirami choso ana ay yauduna namai namit pangbo oijarago isan sidi komona adudi bai aikhoi mu chalukige ibai ga chega su nomo koi thopiro hoi hoi nomo sudi leba namit amada hekoi thorpa haibuduni ibema adudi aikhoi mu chalukige ko hoi je asi haiduna tembi amadi sursu komal amadi memcha angobina chatkhiba ado yengduna lehauri komal memcha amadi angobi makhoina sumlakpana hojikti komal gi mayum yoraklami ai lambi nen tawri sinane sangso sangkhre so napona sei singdo thamjin jawro ise ngasidi ekhoi sida chak khradamni ko noba chak thongna tawrkhige ise sung hak pathabiramko hoi tawzaro ado ise senangi sida matam khra leiragi haina khale aduna horene chak chaba toklaga ise ga punna chatuna aigi phiron khara lawrusi hoi je asi haidna komal chakhum tamna changki komal hausiksu kari amata khangdri bani mahaki loina bimirole mahak mapa haibada oigadawrabani haibase adubu mahak haujikti gyan tarage mahaki loina bi amadi masanapa momosabu awaba masjid amata leherare haina chap yungna lepkhre mathangi ayukni komal ayuk nganna hogatuna imungi thabai khang pumba hotnaraba matung ingkholda thabak suduna leirami angau biso hawalaktuna mangol tamna tholaklami aduga komal na thabak suraga leiramliba adu uraduna angau bina machinda asumna solami masibo asengbamaki gyan tarabrane natraga magise yum sida ai lei haiduna gyan tasinaribra mana bo asumna gyan taraklabadi aikhoi gi dilaibuk phabani mama masa suwararoi adu natraduna nonganbadagi namitaba phauba yuda ngauduna leikrabadi imungase mutkadawribani phare mana bu wakhan kharda oirasu taraklabadi haujikti yengba tabani asi haiduna angaubi mangolgi dhari aduda phamduna leirami tanja aduda memsa su tholaklami memsana inama ngasidi yaho khara thengkhre isana ga nongai tabane chari buguli asina isasa inam namsinbagum tawi ado inama nasal imungi thabai khang khara loisin jarukhige chaksu thongnaba amda tawrukhige ibema chakti inama thonglaage nangna sanongai tribado potha zawroso inama na chak loiraga hairage ado kari insang chaninge nangbo inama yani ye chakti aina dum thonglaso samai tawrase inama hawai kangta ama thonglaga alu kangmet ama hek tawsilase aduga ngarogina ngarang ta sohoidagi purakpa nga ayaiba khara leibane adu hekta tawsilase hoi adudi inama hekta tawrage nang potha zawro yani ye inama nasalna dum tawgeba hai ngang na leirano inama sakhum change ko masi haiduna
Angaubi sakhum tamna changkhirami andubu angaubi amadi memsa komona ayu hawatuna sang sang pumba thongba loikrabani haibasi khanglamde angaubi sakhum yauraduna chak thongnaba haiduna pressure cooker adu thangatlaga yenglubada chak thongba loiraga leirami haima sang thongba loiredana sidia masi upa angaubasina thongba oini phare phare angaubi mapal tamna amuk tholaklami maduda memsana inama kaidorage amuk tholadi ibema chak thongena pressure cooker do yenglubane adugadi chak insangdi loina thongba loiraga leiramedana memsa ngakna nophe tawraduna aha kaino aisibo aikhoi tayaina thongba oirini nama aduni ibema phare phare mana bo asumna imungi thabai khangda kitangda oirabasu mateng tawrabadi nangsu wadredana chalo chalo potha jauro imungi thabai khangsu loirabanina inamasu nane sobi hoi phawbudang chalukhige magi maruki paisa do amukta bitholukige hoi inama masi haiduna angaubi maruki paisa pinaba haiduna chawbi hoi tamna chakhirami aduga komol ingkholgi thabai khang pumba loiraduna yum tamna laklami aduga komolna memsa bu kauraklami hai tabro memsa nangbo ising glass amda puthorone ising khorang mana khanause kainom dore memsa suma purebana kauriba ada taraduna makhutta ising glass ama pairaga tholaklami aduga memsa na mapurebada asumna hairaklami tayai aise tayai ga tanadaba yandaba wa ama leire kai wanone nangi se ekhoi momosagi maramda malida nate angang dubu tumba hokhrabo hokre tayai imungda sanaraga lehobane adu tayai ngasi se tayai ga punna amutang hospital fawbutang chaluse haibabu nangbu kaidaroge nasa nungai traga karigi tumina leishaliba aingonda haiba nungai trasu isida haiwadro nangbo komal hausik karimata khangba nate mahaki loinabi mahaki nupi memsa asi mama oigedore haiba asi memsa nokphe tawraga haraubu minok amaga loinana komolda sumna hairaklami tayai aise kidarogi minangbo nangse kidarogi ba memsa haraubu nungaibagi minok amaga loinana tayai aise mama haibadu oigedore aduga tayai na angang asigi mapa ha kaino haisibo nate sengaba minang haisibo senglabani tayai aina nahan makai tayai da haidabane hausi angang sa tha mari hairaklabane kaino asunu haiba paw asibo nang nengon da haida kai losilaga thamiba mikup asidabu natro nang aina chahi ki adagi ngai jarpa masi pumbasa isa momosagi mapaldagine isa momosadi yumatsigi sada nawdana poklak paisa ne mahak lakpadagi hojikti yum asidasu mangala redana hoi mane masi pumba tayaina mirai biuraba ayokpa masa aikhoigine isa momosa mahaki mapaldagine mahakna yum asida laklamdrabadi ngasi nang aina imita isa ama uba phangjagadoribasa uramdabasu yai tayai memsa haujisu nangi tayabu waroriba hoi chume warofam sathoi kari sumara leijadraba isa asida aigi isin simakna ayokpa masa haina phaw kayarak haiki adubu madu pumbada ai lankre soikre aigi khanthawdaba wahayadanu ngasidi isana isada ipap langsinba oina thoklare memsa namana sana amuktangdi aibu aigi iral singakpiyo ai yamna soikre amukhana isa asibu ayokpa masa hainasu haikrarai haujiti isa asigi awatba karisu lehelarai mapagi minungsi phangdan leiramba isa se hauji madugi awatpa su lehelarai memsa mapi ira cheladuna asumna hairei tayai nang wakhal khanbadi khara wale matam kuina imit asida isa yaurudre adubu masi pumbase aisu pamkiba nate aisu imit asida ibuk thoki isa do uningki adubu isor mahaknadi tampiramte maram asina tayaina ibu mirai bi bahuraki aduda sunatana tayaina yung auksilaga aibu kayarak phubikiba ipamda chatkro haina phawba kayarak haikiba adubu aigisu nungaiba matamda
Nongmadi soidana lakhigani khanbagi ipuroibagi minungsi phangdrabasu aine ikai khangdabi amagu yum asida khangduna leirakhibane adubu tayai ngasidi isor mahakna chanbiduna imita isa haibado uba phangsagadore masitabune nupi khudingna harauna nungaina ngaijaba matamdo tayai nang amona yu thakhranuko ngasidagi hauraga lagadori beisa aduga isa momo saga gidamak aikhoi kari uma kharadi tarom kise memsa kaukano to nangi te aide soki bangaktane aina matamda da giyan tana wakhal lein lerem labadi nangna matamda da wana len khibata lelam da basu yai adu bunga sidi nangi te wakhal tari memsa nangna pamda ba ya da ba thabak amuk hana tawkrarui masi haradana komol sukablami tanja aduda komolgi masi angaubisu maruki paisa piuraga halaklami aduga angaubina yum yaurakpada komol amadi memsana tawramliba matawada ubada angaubina haima ibema nangdi kaidawre masigi mahabapi asina amu kari hairino hai komol angang asida kari amu hairino aina ngaktang asoi phawbudang tholubasida tawramlibasibu nangi haunabido amu haurabraba hai nangna kari gi kablibano inama leiringaida isana karigi wakhal sonthaduna legadoribano inama ai kaisu tawdiye tayaina kaisu haidiye inama ngasi aina tariba pi asidi nunghaiba pine nadese asuk nungai khra paw sibu aibu khangan da khai asuk sangkhra matamse karigi nanaw da lolaga thambiram libano masigi nimit asida bune aina matam kuina dagi ngairakpa adabu ngasidi Isorna thaujan birise angaubi haujita kya lai makhoina matam kuina dagi lotlaga thamluba nungairaba pawase komona khangkhre haiba angaubi haraubagi minok amaga loinana hai angauba ise su khangba kuidrine memsa mama masa loba salubado aduda na setenbina hairakpadagi khangbanine phare phare haujiti nang wakhal taruko hanagi matawdo tawba yadre Hoise, ai isa singidamakta hingani. Lakadori ba isa sibusu awapa lehaloi. Adoni dana ipo asidi. Parese cha ising sa thongna batawrasi. Haibe ma ina masak thido amage. Ang do puraga sanga oko. Hoi nama. Masi hairaduna angaubi chakhum tamna changki. Komol sumakhong makhut hamtu laduna. Chak chana ba haiduna chakhum tamna changlaklami. Matamna sumasum haukibana. Memsa ngasidi masanupi ama uba phangjare memsa gi imung manung amadi komol gi imung manung pumba laktuna memsa gi masanupi adubu yengjarami aduga harauba amaga loinana ahal amana hairaklami hai komol haujiti na ngawba haluko nang angang natrabani nasa ani surabani aduna tawgadaba thabak singdo maipuna na tawba ngamna bokhonau ko hoine aduna yase ngawbari halabani deine Phare phare nang nabu ngawba halabadi masi haiduna makhoi wari kaya sanarami ngaihak wari sanaraba matung laklamliba mipum khuding dusu mayum mayum da hanakirami aduga tembina memsada asumna hairaklami ibema sese ngaihak potharo angang sina tumlingai nang sung ngaihak potharo ko hoi nama ando inama aikhoita saudi o noita saudo komol ga yensang khri yenglunina kaithel masada thokibani nangbu noita sauda kai hainingino inama kaisu laiteda ta sau udabada sumhangbane hoi hoi adudise nang sung hak potharo ko inama so angangi ningda singse sudolukhige memsa hoi haiduna masana pina tumliba adugi nakanda hiptharami komol amadi sursu kaithel masadagi halaklami aduga purakliba posing ado tembida piramlaga makhoi ani sa thaktuna wari kaya sanarami tanjadu da sitena madi mahaki nupi makhoi ani sulaklami sitena ta da sulai birami surna haima siten jango sango sida phamuse ibi masu yawreidana siten gi nupi na hoi dai komolna ise ibai sida ta phambiyo ai akhoi je ko thoki surna siten noibu sida sum lakpro natraga karai karai yoragi noibo nasan nupi na chalu sena khangba ngamdadana sida laklibani
ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯤ ꯚꯥꯏ? ꯑꯣ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ 이베마 ꯆꯪꯉꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯅꯝꯃ ꯑꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯖꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ 이베마 ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ 이나마 ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯍꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ 이나마 ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ 이나마 ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ 이나마 ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ 이나마 ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯦꯅꯦ ꯄꯝꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯦꯅꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯁꯥꯡꯒꯤ ꯅꯦꯅꯦꯗꯨꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯌꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯦ ꯏꯌꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯦꯅꯦꯅꯅꯦ ꯆꯣꯀ꯭ꯂꯦꯠ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ ꯆꯥꯔꯣꯁꯦ ꯑꯌꯥ ꯆꯣꯀ꯭ꯂꯦꯠꯅꯦ ꯍꯥꯎꯅꯤꯌꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯆꯣꯀ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯖꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯦꯒꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯀꯔꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯣ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒꯦ ꯏꯌꯥꯕꯣ ꯅꯦꯅꯦ KG2 ꯑꯍꯣ 이야ꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯝꯃꯦꯗꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯀꯁꯦ ꯌꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯖꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ 이베마 ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤ ꯍꯣꯏ 이나마 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ 이나마 ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯝꯈꯣꯀꯣ 이나마 ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ 이베마 ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ 이나마 이ꯆꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯔ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯣ 이베마 ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯝꯈꯣꯀꯣ 이나마 ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ 이나마 ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯛꯅꯣꯛꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯔꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯤ ꯀꯩ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯇꯦꯛ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯗ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯜꯂꯦꯗꯅꯀꯣ ꯀꯣꯃꯣꯜꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩꯗꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯅꯪꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯥꯏ ꯇꯦꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯜꯂꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯀꯣ 이바이 ꯑꯩ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯔꯨꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯖꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯁꯦꯟꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ 이바이 ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯁꯨꯔꯅ 이bungo ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯃꯣꯜꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯀꯗꯕ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯊꯝꯖꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯁꯨꯔ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯔꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯖꯔꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯖꯤꯇꯦꯜ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯚꯤ ꯍꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯖꯤꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ
Zitian ki nupi makhoi su mayum da hanki. Numit adugi namidangni